നന്മ നിറഞ്ഞ മറിയമേ സുസ്തി, കർത്താവ് അങ്ങയുടെ കൂടെ സ്ത്രീകളിൽ അങ്ങ് അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടതാകുന്നു. അങ്ങയുടെ ഉദരത്തിൻ ഫലമായ ഈശോ അനുഗ്രഹിക്കപ്പെട്ടതാകുന്നു. പരിശുദ്ധ മറിയമേ തമ്പുരാന്റെ അമ്മേ, പാപികളായ ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി എപ്പോഴും ഞങ്ങളുടെ മരണസമയത്തും തമ്പുരാനോട് അപേക്ഷിക്കണമേ. ആമേൻ. அருள் நிறைந்த மரியே வாழ்க, ஆண்டவர் உம்முடனே, பெண்களுக்குள் ஆசீர் பெற்றவர் நீரே. உம்முடைய திருவயிற்றின் கன்னியாகிய இயேசுவும் ஆசி பெற்றவரே. புனித மரியே, இறைவனின் தாயே, பாவிகளாய் இருக்கிற எங்களுக்காக இப்பொழுதும் எங்கள் இறப்பின் வேளையிலும் வேண்டிக் கொள்ளும். ஆமென். प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण, प्रभु तेरे साथ है, धन्य है तू स्वयं में और धन्य है तेरे गर्भ का फल यीशु। हे शांत मरिया, परमेश्वर की मां, प्रार्थना कर हम पापियों के लिए अब और हमारे मरने की समय। आमीन. Gloria al Padre, al Figlio y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora, siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga en nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdónanos que nos ofenden, no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. దేవవర ప్రసాదము చేత నిందిన మరేము వందనము, ఏలిన వారు మీతో ఉన్నారు, స్త్రీలలో ఆశీర్వడిన వారు మీరే, మీ గర్భఫలమాగు యేసు ఆశీర్వదన ఆగునే. పరిశుద్ధ మరియమ సర్వేశ్వరునకు మాత, పాపాపుతులమై కురుగు, ఇప్పుడును మరణ సమయత్వం ప్రార్థించండి. ఆమేన్. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por vosotros pecadores, ahora en la hora de nuestra muerte. Amén. Jesus salve Mary, plena de gracia, el Señor es avec vos. Vos êtes bénie entre todas las femmes, et Jesus, le fruit de vos entrañas, es béni. Saint Mary, Mère de Dieu, prie pour nous, pauvres pécheurs maintenant, et à l'heure de notre mort. Amen. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Assalamu alaikum, ya Maryam, ya Mubtaliya, ni madan Arab Makki, Mubarakatun, Andi Boradinga, wa Mubarakatun, Samrat, Barniki, Saidina, ya Silbasu, ya Kirsa Maryam, ya Walidata, la Salli, Liadalna, Katmal Bavatna, Amin. Iremde Maria, O Jude Enema, O Mumma Khalina Veva, O Mukisa Mubakasi, Bonana Yesu, O Mana Vendaya Naiva Mukisa, Maria, O Mutukirivu, Naina Katanda, Otu Savereka, Abodnyoni Kakanani, Mukasira, Apoku Fatwafe, Amina. Hail Mary, full of grace, Lord is with thee, blessed are thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.